Nyang keulhèe ciri-ciri tanda maté até. Peue Teungku, wa amilu la yakhlisun. Mereka beramal tapi hana pernah ikhlas dalam hati. Ipeubuet kebaikan, ikhlas hana. Nyan artinya tanda-tanda até tanyoe kuto, harus perbaiki langsung. Khauri mulod na roh tanyoe. Jak bak dakwah roh tanyoe, lam kawan rateb roh tanyoe, dum ho roh tanyoe, sigoe-goe lam maksiet pih roh tanyoe bos. Seumbahyang tanyoe imum, mupat pih tanyoe keumandan. Tanyoe aneuk muda peugöt dakwah pih roh geutanyoe bak peugöt podium, tinggai seumbahyang asa pih geutanyoe cit. Nyan pih hana hinoe bak gob hideh, hideh, deungon jaroe lôn hideh. Nyang paleng parah lom awak-awak jak keumeuntar hana seumbahyang, cukôp anco dakwah. Untông awak peugah haba jeulaih malam nyoe. Nyan, tanyoe aneuk muda. Beuikhlas, peue nyang ka tapeubuet. Nyoe teunaga ipeureuôh teusét aneuk mata bak taglong nyoe. Beuikhlas nyoe. Tanyoe mi nyang tamagun luar biasa. Mulai bunoe uroe, ilôn lôn teupeue malam nyoe Pak Geuchik. Lôn teupeue malam nyoe ureuëng-ureuëng inong nyoe cukôp hék-hék geuka nyoe. Pakon dua uroe nyang ka u likot ka geujak cot ôn, ka geujak mita u. Kadang suami geugeujak mita raseuki, geujok péng bak gobnyan, tak beulanja lé gata geukheun. Dua uroe dua malam kadang hana geuéh bak geuseumiké kiban cara geutagun, kiban cara geureundang. Bak geujak mita beulangong mantong wék-wék sigoe gobnyan leubah rapui. Cukôp hék geuh. Tapi malam nyoe lôn bersyukur, terima kasih banyak. Ék neujak peuramé siat teuk, lôn bayangkan siat ék neuduek. Nyoe neuwoe hinoe teuk Teungku lagée teungeut kayée teungeut, lagée manyét. Dua uroe ka hana fungsi tuboh. Lôn yakin makai lôn ureuëng inong nyang peureute ureuëng droen mé teukeudi neuneuk woe, ilôn lôn bi woe han lôn dot-dot. Neujak woe ju droen ilikot nyan kuak woe lôn. Hah? Hai ngak peugah tawoe. Cuman meunoe saboh gunci. Meunyoe teungoh tapeugah seujarah Nabi geutanyoe Nabi Muhammad, neuwoe hana peuhabéh lé droeneuh, itu artinya droeneuh peulikot Nabi Muhammad. Singoh di Yaumil Mahsyar, neujak mita syafaat bak Nabi, droen geupeulikot lé Nabi, bék neujak lakée syafaat bak Nabi. Nyan sagai gunci jih. Mudah-mudahan malam nyoe ureuëng ikot mandum-mandum beupeureulée keu syafaat Nabi. Beuikhlas lillahi ta'ala cara tapeubuet. Leubeh-leubeh tanyoe pemuda-pemuda nyang cukôp hék ujong tombak dalam gampông, aneuk muda kôb hék. Óh lheueh nyan ureuëng tuha pih cukôp hék. Nyang ka dua uroe dua malam, Pak Geuchik pih siat geutelepon lôn, geupike han kujak, kujak hai. Ai meunoe tingkat sabab lôn peugah baroe nyan jadual paih that. Sijeuem lheueh pulang i Nagara, karu panitia, langsong geutelepon Geuchik, ka jeuet inan, alhamdulillah, ubé podium nyoe teuhah dada, untoh hana geusok bajée. Ya, bunoe telepon lom. "Assalamualaikum, Teungku." "Waalaikumsalam. Kiban, sehat, Teungku?" "Alhamdulillah, na baik lom." "Untông hana kubah. Kiban that, Teungku?" "Kugrak sakét, keuneuk ék droe na ju ka meuramah kée." Ya, neukalon, alhamdulillah, alhamdulillah. Ya. Maka beramal. Maka ilôn bak malam nyoe lôn peugah haba hana seugan-seugan lôn pakon. Sabab ilôn lôn jak keunoe lôn jak amal ma'ruf nahi mungkar. Ka beungéh ka keubeungéh neukeudeh. Hai kujaga ilôn droeneuh beungéh. Sabab watée beungéh lôn droeneuh hana neuplueng. Neupakat meulhô. Aci watée beungéh lôn, droeneuh neuplueng, watée beungéh droeneuh sama-sama taplueng. Nyan jeuet. Man Teungku bék kreueh-kreueh that neupeugah haba Teungku. Han teumé woe Teungku meunyoe kreueh daerah kamoe, keu jeuet han teumé woe minyeuk moto peunoh kuboh. Keu jeuet han teumé woe. Oh Teungku, hai bi seudeukah Teungku, ka bala. Geupike lôn wak mita seudeukah lôn jak keunoe. Ilôn kon lôn mita seudeukah lôn jak keunoe, lôn jak peugah amal ma'ruf nahi mungkar. Masalah seudeukah ka geubi, geubi, han geubi, geubi. Kiban, kiban, kiban buah nyoe. Mak dan ayah sekalian, beuikhlas lillahi ta'ala nyang tapeubuet nyoe. Meunyoe ikhlas lillahi ta'ala, nyoe tanyoe akan meurumpok syafaat Nabi. Lheueh dakwah beuna peutinggal. Keu aneuk muda ureuëng tuha. Lheueh dakwah beuna memberi bekas keu thon ukeue. Ukeue sithon teuk tapeuduek dakwah meunyoe na umong teuh. Beuitheun. Bék lheueh dakwah malam nyoe singoh lagée that lom teumeunak bak poh jaga. Nyoe nyang italiah. Beuitheun, malam nyoe taperingati Maulid Nabi, tatiru jejak kehidupan Nabi, tatiru perjuangan Nabi, tatiru cara ibadah Nabi sampai beungkak gaki Nabi bak geusujud kepada Allah Taala. Padahai Nabi ka jaminan syurga. Nyoe wajéb tatiru lé geutanyoe bak malam nyoe. Beuitheun keu ukeue, paleng kureueng lheueh dakwah nyoe lam gampông Bék na lé lam gampông Teungku karu-karu ngon teutangga. Nyoe ka na faedah dakwah. Bék lé woe inoe ka meupaké ngon teutangga. Peue peuduek dakwah siuroe seupôt? Nyan, sabab lawan nyang paleng senior ngon teutangga. Lawan nyang paleng senior ngon teutangga, lagée Real Madrid. Ngon soe lawan nyang paleng senior? Ngon Barca, kan? Barca. Alah jinoe uroe keudua hana lé inan ka iplueng bak Juventus. Tinggai Messi nan sidroe. Alah tinggai keumawe hom. Nyan, neukalon. Maka lôn peugah lé lôn, beu-ikhlas that lillahi ta'ala, beujeuet cuntoh teuladan Nabi hana geumeupaké ngon teutangga. Meunyoe ngon goh mungken tameupaké, nyoe keuneuk jak meupaké sigoe keudeh u Bungkah bak neukheun. Neucok honda neujak keudeh, trok keudeh ka hék neujak bak lôn neukheun, Teungku reuncana kuak meupaké uroe nyoe, nyoe hana jadeh lé kuak woe lé beuh, ka hék beuh. Ha, hana jadeh. Tapi ngon teutangga, sineuk aneuk iték lati gob ijak blah deh, digeudam lé aneuk miet blah noe, ciep su. Nyoe kulum singoh kugeudam aneuk manok gobnyan, beukeumah hai cit. Bai eu aneuk manok nyoe keudeh, ciep dikeudai noe, ciep, meutumpang keuieng Teungku bandua. Apalagi geudeungoe informasi na aneuk gobnyan dari hideh iplueng sidroe iwoe keunoe Teungku, iklik ubé raya, ma ilôn geupoh. Ngon peue geupoh neuk? Bak talak aku geusoh ngon tapak. Bak talak geusoh ngon tapak, neudeungoe droeneuh. Bak talak geutrom ngon tapak, geusoh ngon tapak, hinan kon ka salah. Beudôh droen tumpang keuieng, neusut jilbab keunoe neusawa Teungku. He, bék kureueng that aja sagoe nyan beuh, ngon aneuk miet lawan. Dikak blah deh pih Teungku, hai geutheun sagai gobnyan, geusilak si androe gobnyan meusimeute, bruh geutarek. Hai, bék kreueh that ka peugah haba, keu meulakoe kah nyang na misé, ka roh keu lakoe teuma. Geubeudôh geumpake Teungku 5 minét teusuet boh langgôi saboh-saboh sapo. 5 minét teusuet taloe bihai teubiet u luwa péh sambong Marlin. 5 minét teuk Teungku cipupo daster Teungku u luwa Teungku. Ka lagée tuyul bandua geuh nyan geumugui-gui bék tanyong Teungku hana meusoe talo. Aneuk muda teungoh iduek inoe ngon geuchik, inoe teungoh ipeugah haba ngon Teungku Imum i meulasah. Treb ka i gampông tanyoe Teungku Imum hana ureueng pake. Naseuhat ka na aneuk miet sami tangieng nikeue geuh. In, Teungku Imum, ideh ka imeulhô lom. Pat, bak teumpat sot. Rupa jih ka lheueh geumpake padub goe. Beudôh Teungku Imum ngon aneuk muda, ngon keutua peumuda geujak keudeh ban geukalon lé Teungku Imum Teungku. Tika teulhon bandua hanjeuet geungieng Teungku Imum. Geutôb mata walau geupeujareueng jaroe bacut. Astaghfirullahalazim. Geupeujareueng, geupeujareueng laju bacut. Ngat teuoh kibai meulhô. Di aneuk muda i likot hana itôb sapeue, idong icingklot. Alhamdulillah. Ya lheueh pakon beda dua doa, mungkin laén mazhab, bèk tanyong bak lôn. Bèk na lé paké-paké ngon teutangga, nyoe ka na faedah dakwah. Óh lheueh nyan lheueh dakwah beumeulahirkan rasa ikhlas geutanyoe keupada Allah Taala, supaya geutanyoe geugolong keupada ureueng-ureueng ciri nyang udeb até, bèk na lé dalam gampông maksiet nyang rayeuk. Toh maksiet nyang rayeuk, taleuek lhèe hana peucina buta woe keulayi. Nyoe ka bih seungab sang le lam kawan. Insya Allah hana. Ho ka Teungku Imum Pak Geuchik bila na ureueng teumaleuek geupeugah geutaleuek lhèe geupeugah pungo geuh nyan bèk neupatéh. Bak jak bak teumaleuek aré teukeudeh. Watèe ka lheueh taleuek ka teulah Iblih ka iplueng. Nyoe buet teumaleuek nyoe luar biasa teujadi uroe nyoe. Kasus bak mahkamah 1300 boh uroe nyoe, kasus pasah ureueng inong. Mandum-mandum ureueng inong ingin memisahkan diri daripada ureueng agam. Untuk kali nyoe, hana patéh singoh neujak bak mahkamah syariat. Kasus pasah Teungku 1000 boh leubeh. Kasus taleuek tok tujoh neuk sagai. Nyan pih ka meuninggai droe ka geutaleuek. Dum-dum ureueng inong ka pasah uroe nyoe, lhèe ho keuneuk jak hom. Ukeue payah tabalek nan gampông, bèk lé paya reueh, paya janda taboh. Gampông bolong. Nyan nyang ka cocok. Pakon tapeugah lagèe nyan? Bèk ôk wab karu ureueng inong, caba that babah lakèe cre. Maka Allah Taala han geupeuduek huköm taleuek dan huköm cre bak ureueng inong. Ho ka ureueng agam, andai jih ureueng inong jeuet teumaleuek lagèe geutanyoe agam, simalam saboh kardus taleuek geutanyoe. Beuneupatéh lôn. Maka Allah Taala Maha Meungeutahui ureuëng inong geupeugah huköm pasah. Payah jak u kantô ilée han jeuet kheun barangkaban. Adak meuseundai jih jeuet lagée tanyoe sira tajak hinoe gata ka kutaleuek ka rhot, nyang keumah teuma teulat tawoe siminét teungku langsong meutumpôk taleuek. Bajée ka u luwa tanyoe. Hana lé. Ono hak neuwoe. Poh 3 neuwoe. Ka kutaleuek droeneuh. Padub ka taleuek lôn? 3000, keudroe 1000, keumak 1000, nyang leubeh 1000 nyan bloe kacang luwa. Nyoe masalah, maka Allah Maha Meungeutahui han geujok huköm taleuek bak ureuëng inong. Tanyoe agam payah jaga droe cit. Oh ka droeneuh mi, tanyoe udeb lam rumoh tangga bagaikan aweuek ngon beulangong nyang seulalu teukhok asai bék patah. Tanyoe udeb dalam keuluwarga nyang seulalu meukhok kareuna tanyoe seulalu beusama. Cuntoh lagée seulalu karu lôn peugah bunoe ngon teutangga, pakon sabe-sabe ngon teutangga tanyoe nyang seuring karu kareuna seuring beusama toe-toe. Pakon seuring karu tanyoe ngon suami teukadang, kareuna suami tanyoe kadang tidak mengerti diri, woe poh 3 malam. Ho ka lakoe-lakoe, woe bak-bak nyang meujaga, kadang-kadang neuba aneuk gunci keu droeneuh sineuk. Neubagi aneuk gunci aju keudeh bék karu-karu, daripada keujadian karu-karu ban woe poh 3 malam thok-thok pintoe gah-gah honda. Peudong honda, honda pih lawét nyoe honda meukeunepot tan. Su teungku lagée su senso. Honda pro meusén senso. Ubé-bé raya, ubé-bé honda aneuk muda peuplueng-peuplueng rot binéh jalan nyan keunan, ya reuloh seumayang gob sabe, ya. Keunan honda nyan mi inoe na payah reuh honda raya nyang watée taék pih tamita peureudée u, watée tatreun pih tamita tanggoi na. Nyang honda raya nyan, nyang pun nan nyan, RBT ya, R pu. Riot-riot, riot-riot nyan. Cukup manyang honda nyan. Tai peuduek aneuk inong likot meunoe lagée beuruki alang rak bakso. Mong, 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 ibu blue. Kok ka teungoh mugreb rot noe ipeuplueng ureuëng teungoh geuseumayang, reuloh seumayang gob. Mong, ibu blue. Teungku imum wak-wak gob teuh nyan. Inna salati wa suzuki wa satria, rum. Muwot-wot gob-gob. Lewat keudeh na ureuëng Samadiyah, kulhu gob balek-balek. Lewat honda, "Qul huwallahu ahad, Allahu samad," rhot lam lôn kamoe jungkat. Reuloh gob-gob ibadat. Nyan, mak dan ayah sekalian yang mulia, woe teungoh malam tanyoe. Rumoh tanyoe rumoh seudeurhana. Kadang-kadang geutok-tok pintoe lé ureuëng agam. Ubé-bé raya su, nyang ladôm teuh hana geutok-tok pintoe, teungku geugah-gah honda. Wong, wong. Geutok-tok pintoe. "Woi, buda, woi!" Puéh beungoh-beungoh. Beungoh, gobnyan gohlom geuéh, paham beungoh. Geubeudôh ureuëng inong teungku, lampu ka abéh geupeulon, lam até geuh ka lheueh geumeuratéb dua goe, "Laqad ja'akum," ka lheueh geukheun ayat kursi, ka lheueh geukheun geupike peue tsunami tahap keudua ka troh ukeue rumoh. Padahai lakoe geuh awak lam KK pimpinan rumah tangga. Teungoh malam Indomie saboh bak jaroe di apa nyan lagée neuk muek. Sira geuwoe, talo taroh bola bunoe, gobnyan teungoh beungoh na lé pajoh bu, pajoh poin. Bak geutamong di ureuëng inong ka geuwét-wét bak geujak hana geutuho tunong barôh lé. Lam ulée sineungut teuma tawoe poh 4, ék paih lom. Watée tu ka geujak ureuëng inong ka bak kulkas, keudeh ka geubuka kulkas. Geukheun lé ureuëng agam, "Hai, keupeue ka buka kulkas nyoe pat pintoe?" Teuh lé ureuëng agam. Alah, ka salah buka, tueng geutôb nyan. Oh, geujak keudeh geubuka pacok, rumoh tanyoe, rumoh biasa nyan, kayée teungku tapéh labang keu pacok. Syam, ka guru, leupah tanyoe tawét keudeh, ka iwét lom kayée bak thot. Geutok-tok lom, "Hai, klo keupeue lé?" Tu ka lheueh goe kubuka keu ureuëng inong. Ban geujak, alah ka rhot lom pacok, pun tamong laju keudeh. Nyang keu bak watée nyan teungku broh geutamong ureuëng agam teungku, oh, geujak keudeh ureuëng inong geubeudôh tamong dalam geujak éh. Troh keudeh bak geujak éh teungku, meudeh ka aman masalah hana peue-peue lé. Bak geutamong ureuëng agam lam keuleumbu, aki geulagée geugajoe, ban peuneuk tangke keuleumbu lakée idin meutumpôk bak ulée. Bruh, geutarék pum. Geukheun lé ureuëng inong geubalek, "Keupeue neubalot lôn?" "Pane kubalot keuleumbu ka teuplôh." Dan woe droen lagée neuwoe hantu. Ka mulai phon. Ono hat neuwoe poh 4 malam, rhot keuleumbu lom. Kan kureueng macam wiek ngaki, teuteunga padé. Kiban aki lagée cilawiek lagoe. Tika ka teupeue lagoe buet watée uroe kucumacah. Teuma, Ikat, geukheun lé ureueng inong, ka geupeudong ganti ureueng inong. Ikat. Geukheun lé ureueng agam, "Preh ilèe, bèk ka duek-duek gob teungoh malam." Ha, bunoe neupeugah ban beungoh ka teungeut, nyoe ka neupeugah teungoh malam, tumbok klo neuh. Ka kreueh tu ureueng inong meuka meunan. Geubeudôh lé ureueng agam, watèe geulhat teungku, ka na pat lhat lé tangke, ka abéh meucawi idéh bak peuet krèk. Geukheun hana lé tangke, mahai kiban cara talhat keuleumbu nyoe. Hana lé tangke, neudong droen sampoe beungoh ilôn kuéh. Teuk ureueng agam, bèk meunan gata gata that. Bèk meunan gata gata that. Peue teuma, peue teuma, peue teuma kheun ureueng inong, peue teuma, peue teuma. Nyang ka icah ureueng inong meuka lagèe nyan, ka geuteubiet nyan. Puh, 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 puh. Kon bèk meunan gata that. Seulama kumeukawen ngon droeneuh kan, hantom kurasa seunang meusipunyok. Teuk ureueng agam, hai mai, durhaka teuh nyang bèk teupeue meukeun. Han durhaka ngon droeneuh. Ngon lakoe gob nyang durhaka, ka bangai lom dikak nyan. Ngon lakoe droe peugah han durhaka. Hai mi hai. Meunyoe nyan tutoe neupeuteubiet hantom kurasa seunang bahagia seulama kumeukawen ngon droeneuh, ubena amal keubaikan nyang neupeubuet teuhapus, ka jeuet mulai peubuet lom dari nol. Nyan bèk neukheun-kheun sikrek nan deungoe mi. Nyang kan deungoe ureueng agam kan, han geukheun neupeubuet ju beuh. Nyan kan, ureueng inong mi ka beungèh teungku, bèk tanyong. Peue teuma? Kon bèk kon. Hai, neucre keudeh lôn. Hai lé kudeb ngon droeneuh. Meunyoe hana droeneuh kan, awak-awak nyoe ipat lam kasô peuet iteungeut jih, bahagia aman sentosa. Ibi péng-péng aneuk yatim lé keuchik sigoe-goe. Nyoe udeb droeneuh meukana mantong. Lagèe grek, lagèe kilang, taweng-weng na, ijak tan, babah thot na, babah thot, babah thot. Dak meudeh 1,8 juta sigoe ibi. 2 thon ka Honda Beat 2014 kuék, droeneuh ceumeureuh tapak. Rugoe na droeneuh lam kaka inan. Nyan bak takheun, kheun ureueng inong, neucre keudeh lôn. Geujak ureueng agam geumat bak ulèe. Ah, oh man, kah nyoe positif kah? Ah, hana peue positif lôn. Nyoe kah payah tapakai kesehatan protokol, pakai lôn, pakai lôn, pakai lôn. Kesehatan protokol lôn. Pakai lôn. Hai, neucre lôn. Hai ureueng inong nyang neulakèe cre, bina amal ibadah duroh. Nyan bèk sagai neupeugah. Cre lôn keu ureueng agam. Bèk meunan gata that. Neucre lôn, ka abéh tapike, ka keu ureueng inong. Nyang beutôi, beutôi. Cre lôn, cre lôn, cre lôn. Ureueng inong ka beungèh, geumubuet ureueng agam, ka kucre kah. Ka kucre kah, kau nyan. Ka kupeugah pura-pura, kau nyang ka kucre, alah, PTM peutangon paléh. Ka meunyeusal, Iblih ka iblueng. Teuma leuek ka lheueh. Aneuk idong bak sagoe bintéh. Lhèe boh ka ibeudôh éh. Peue karu mak ngon ayah rupa jih ka geucre. Beudôh ureueng agam teungoh malam nyan cok bantai. Cok tika. Beudôh ya éh meulasah hanjeuet lé éh rumoh ka teuma leuek lhèe. Itanyong lé aneuk, "Mak, ayah ho geujak, atau sakét geujak bak UGD nyoe?" "UGD ma keuh taleuek kèe." Abak teubayang aneuk miet meunoe, meunyoe ka ba tika lam bantai, pasti jak u rumoh sakét. Idong aneuk miet bak sagoe, teuingat ih, imat, adék ih, ayah hana lé. Ka geucre mak. Iklik aneuk imo iba-e, isi hati mereka akan keluar. Dikala uroe raya tiba, dikala takbir berkumandang. Adék, soe bloe lom meukosi keu geutanyoe? Soe bloe, soe peuna lom bajèe keu geutanyoe? Ayah, oh ayah, ibu, oh ibu, janganlah ayah dan ibu menuruti hawa nafsu yang akan membuat kita hancur dan menderita. Oh ayah, oh ibu, janganlah titipkan aku. Aku ikut siapa kalau ayah dan ibu tinggalkan aku? Ayah, oh ayah. Dikala watèe nyan meunyeusai aneuk, mak geubeudôh geupeugoe aneuk, neuk meutuwah, abang-abang. Kajak u rumoh nenek neuk ayah, ka geujak éh u meulasah, ka geucre lôn. Kajak peugoe nek keuneuk meutuwah, han tajeuet éh inong. Ilikot rumoh tanyoe na bak trieng. Yo, geulikot na bak trieng, apalagi teungoh malam, meugeusok-geusok bak trieng ngon angén, an iet, an iet, geupike su burông, habéh yo geuh. Geukheun lam até, "Ya Allah, ya Rabbi, kusé hantu jih ka troh burông nyoe." Nyan bak watée nyan ibeudôh aneuk teungku jak tok-tok pintoe nek i keudeh. "Nek, oh nek." Di nek geudeungoe, "Soe su?" "Lôn, nek." "Bang alah cucoe kulaga poh 4 malam, peubuet keunoe, droen geuyue keudeh lé mak siat u rumoh, ayah hana lé ka geujak." "Oh, geujak ayah, ka geuba bantai ngon tika, ayah." "Oh, keupeue poh 4 teuma kadang iba bantai ngon tika, ineuk jak meudagang lom, ya. Peue meudagang meujameun geutanyoe jak beuet." Geupike ka ba tika nak jak u dayah. Oh, mak ka geucre. Nyoe, oh, geubeudôh nek kareuna teungoh malam. Lampu hana geupakek gobnyan, pluek-pluek cét gobnyan sagai geupakek, geuboh dah geutot, geuboh minyeuk biasa. Han geujeuet pakek ureuëng tuha lampu, ya geutakot kontak. Nyan, ya takot kontak. Geubeudôh geucok bajée lam seupôt, geusok aju, geupike kok susah até geuh. Hana mangat sagai, aneuk geuh ka itinggai, ka icre lé meulintée. Ban geusok teungku ban teugeujak u luwa, ban deuh cahya lampu bak jalan lagée nyoe teungku ban kalon. Alah kon bajée geuh roh meusok rot dalam, ka geutamong lam dalam. Geusok bajée, troh keudeh teungku u dalam, keudeh u dalam geutok-tok pintoe. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Geubeudôh geutamong u dalam. Geukalon aneuk geuh ka iklik. Aneuk beuet lam leumô. "Neuk meutuwah, peue ka peulaku malam-malam?" "Hana mak, lôn ka geucre." "Padub geucre?" "Tikhan Chevrolet." "Kok jai ka geucre?" "Hong geuyue bagi-bagi," geupeugah. Na adé-adé. Kadang ikah ka lakée cre, ya, nyang keujeuet icre keu nyan. Na si kulakée, lét ku, kusalah kah nyan. Ureuëng agam nyan kon lagée hueng, lagée eumpung seurabée, ban tayue guru dum maju geupeubuet lé nyan hom keu. Nyoe ho ka lakoe keu, kai kaum lasah ho ka geupeukeue. Honda na keubah, ka kusoe manék gunci. Ngon peue jak? Ngon tapak. Beudôh gobnyan geujak keunoe meulasah lé. Ya inong ka meuwét-wét i rumoh. Di nek nyan geuduek bak ruang teungah, geukheun bak cucoe geuh, "Neuk, apeue udeb TV nyak ngat talonton sampoe beungoh," geukheun. Eh, aneuk geuh dalam, nyang ka lheueh icre, jak-jak hana teungeut, ya takot stres. Maka gobnyan hana geuéh, nyan sidroe ureuëng syik neu. Sampoe bak manyak lé geupeulahé. Geupeusikula, geujok peundidikan, geupeukawen, geujaga cucoe, lheueh icre geujaga lom teungku. Di nan jasa ma. Maka bak watée nyan gobnyan geukalon u dalam, nyang inong i dalam teungku, peuudeb lé lampu, peulon lé ka lagée lampu disko, geungieng lé nek, peue peulaku jih sidroe. Nyang agam ka keudeh u meulasah teungku, aneuk muda laén hana lom jak éh. Keujeuet hana jak éh, aneuk muda laén hana peurumoh hana aneuk, ipeue jak éh mai jih. Awai-awai that poh 3 enteuk poh 5 iwoe meulasah jak éh. Ya, meunan. Gobnyan sidroe i meulasah watée geuéh, geupeuduek jaroe teuh nyoe keupeue kuat taleuek lhée. Keu ka abéh adak meukukheun sa kon jeuet tawoe lom, ka teulah geuh. Adak meukutaleuek dua kon tinggai saboh, kon ngon peutheun nyoe hana lé ka abéh teupeurong. Nyang inong pih dalam ideh keupeue kuat lakée cre, padahai ka lheueh geupeugah awai bék meunan tanyoe desya. Kuyue aju, acre, acre, acre. Watée lagée nyoe ka meuramah. Kiban kupeugét lom. Ya agam ideh teungku i watée meulasah, ka tinggai bileueng-bileueng seng meulasah, padub ôn lampu kiban hu dumpu beureukan nyan dong jak meulasah. Tira geuéh geucok geupeuduek jaroe hinoe teungku ka meunyeusai geuh. Baru sekarang, oh, aku rasakan tak punya istri menjadi kesepian, tiada tempat untuk mencurahkan rasa rinduku, oh, serta kasih sayang. Barulah satu malam diriku ditinggalkan, aku sudah tak tahan dicekam kesunyian. Ya Allah, ya Tuhan, hindari godaan syaitan. kukasihi, sedang kumenyayangi istriku yang tercinta, kini telah tiada. Ku hanya manusia tiada berdaya, Dialah yang kuasa segala-galanya. Mungkinkah diriku ditakdirkan menjadi duda? Ka takdir jeuet keu duda, ka salah keu lom keu takdir. Padahai gobnyan nyang cot iku bunoe teumaleuek. Nyang i rumoh pih deh teungku ka meuwét-wét, nyang inong ka meurasa teulah, tiradong, calop lé jeuneula ngon gorden. Kadang ka geuwoe gobnyan, peue geuwoe lhèe geucre, pane jeuet woe. Tira woe gobnyan pih. Aku masih seperti yang dulu. Ka lagèe dudu lom. Menunggumu sampai akhir hidupku. Kesetiaan pun tak luntur, hati pun rela berkorban demi keutuhan kau dan aku. Geuseuôt nèk i luwa, remote bak jaroe. Malam ini tak ingin aku sendiri. Mandum ka abéh teulah. Beudôh nyang agam teungoh beungoh beurangkat jak bak geuchik, "Pak Geuchik, neupuwoe lom lôn, Pak Geuchik, teulanjur kubeuklam, Pak Geuchik, pungo ku ilôn." Teuk Pak Geuchik, "Oh, meunyoe ureueng pungo harôh nikah," geupeugah teungku. "Nyang keuh, Pak Geuchik, pungo ku ilôn." Geutanyong geuchik, "Pajan phon pungo?" "Tok beuklam sagai geuchik, 5 minét nyan ka seuhat lom." Nyan lét man keudeh. Bak teumaleuek sagai pungo. Nyang inong pih ka jak keudeh, "Kiban cara Teungku Imum, hana sayang neuh keu lôn, neueu aneuk tinggai peuet. Pane ék kukira. BLT baroesa ilôn pih hana meurumpok. Sapeue ilôn hana geubi. Teuma nyoe ka yatim, yatim pih kon na ayah hai paki. Teungku Imum, kiban cara neupuwoe lôn lom. Hana hukôm Teungku Imum nyang jeuet woe, bèk payah beucina buta." Geuseuôt Teungku Imum, "Haba rukok-rukok mak num meulimong boh bungkôh kan. Susu-susu Carnation meunam boh, tamita hukôm." Meunyoe ijak puwoe droe Teungku Imum, kan, ijak puwoe droe. Ya, lheueh teumaleuek lhèe, bèk payah beucina buta, iba rukok mak num, kan, iba susu Carnation, neucok jih-jih, neujus sigoe ngon susu. Neuplè lam lueng ngat gadôh jeujak. Hanjeuet taeu ureueng lagèe nyan meubri beukas. Man Teungku, paki ka teulanjur kamoe Teungku, limong boh beuna hukôm ureueng teumaleuek lhèe. Deungoe beugöt, nyang ka teumaleuek. Adapun nyang mantong reuncana, deungoe beupah lom. Ka. Satu, beuabéh iddah ngon lakoe nyang icre nyan. Meunyoe hamil ka keuh lheueh hamil. Dua, beuimeukawen laén nyang disebut deungon cina buta gares mereng dalam kurong Aceh Teungak ngak pih jeuet. Nyang keulhèe, beuji-ilot, artinya beujiéh melakukan hal suami istri walau siat, hana syarat keu iteubiet mani, adak hana iteubiet mani pih jeuet. Lewat helm, ceulup, ba, ka jeuet. Hana kutu'oh lé peugah pih nyang halôh. Han kupeugah, singoh neupeugah salah teungku lom, hana geupeugah hukôm. Nyan ka abéh kumita bahasa nyang leumbut, nyan keuh nyan nyang na meurumpok. Dang-dang meurumpok, ujép ié ulèe, that hék bah. Iron kacang-kacang ka abéh neupajoh ka bunoe ka hawa gob-gob. Gob meu-ié han geuteumé jieb. Nyan, keungka dua, keungka lhèe. Nyang keupeuet. Nyang peurtama beuabéh iddah, nyang keudua beuimeunikah, nyang keulhèe beuji-ilot, beuiéh. Nyang keupeuet, beuicre lom lakoe nyan. Meunyoe hana icre, seulamat teunggik-teunggik, nikah sah ngon cina buta nyan. Walau jeulamé 50 ribèe, nikah sah kareuna na saksi dan na wali. Nyang keupeuet, kali icre, nyang keulimong peuabéh iddah ngon cina buta nyan. Nyang keunam, ka jeuet meukawen lom limong boh syarat, jak pinang lom ureueng agam, peulami peugöt ju hana payah kipah angén lagèe nyoe, tukang pot-pot na aneuk dua rot deh dua rot noe. Jeulamé hana payah lé, pat na keubeue gohlom weuek lam weue, dua boh sapo, jok keu awak inong mandum. Deungon momentum tapeugöt dakwah nyoe, beuna perubahan huköm dalam gampông. Nyan nyang tujuan. Wa amilu la yakhlisun, ka lhèe boh. Nyang keupeuet, wa ya'kuluna mir rizqillah wa la yashkurun. Tiep uroe dan tiep saát tanyoe mi ureueng syiek lôn tapajoh rezeki nyang Allah bri uroe ngon malam. Mulai terbitnya matahari di ufuk timur hingga masuknya matahari ke ufuk barat, burung-burung keluar dari sarangnya mencari nafkah buat anak dan isteri. Petani berangkat ke ladang, nelayan berangkat ke laut, pegawai menuju kantor, bandum-bandum rezeki Allah beri nyang tapajoh nyan. Mata uroe rahmat dari Allah. Deungoe beugöt. Mata uroe nyan rahmat posisi jih. Ban ibleuet mata uroe ka tadée padé lé tanyoe, ban ibleuet mata uroe ka tadée bajée lé tanyoe. Seumula rahmat Allah ka tapakée lé tanyoe, rahmat nyang ka jeuet keu nikmat Tuhan. Watée ka jeuet keu nikmat Tuhan, ka wajéb syukuri, kon lé sunat. Keucuali hana tapakée tanyoe ata Allah bri, nyan rahmat. Tapi bila ka tangoi ata Allah bri, nyan ka jeuet keu nikmat. Watée ka jeuet keu nikmat, wajéb mensyukurinya. Ka peuet. Nyang keulimong, wala yardhauna biqismatillah. Mereka-mereka nyang ciri-ciri ureuëng-ureuëng nyang ka kuto até karab maté, tidak menerima pembahagian daripada Allah, justru mereka berusaha asai le ata hareuem pih jadeh. Uroe nyoe tanyoe jak keureuja bak kantô na raseuki 50 ribée, 100 ribée. Han sép tidak menerima pembahagian Allah. Tanyoe uroe nyoe ureuëng syiek lôn nyang keureuja-keureuja buruh gasa, uroe nyoe tamita raseuki peureulée 150 geujok di Allah, han sép roh meucok ata hareuem, tidak menerima pemberian Allah, maka hukumnya ureuëng nyan ciri-ciri salah satu geupeugah lam kitab, até ka toe keu maté. Aneuëk nyang ka geubi hana tadidik, nyan tidak menerima pemberian Allah. Aneuëk nyang ubé-bé noe nyoe aset dalam kehidupan tanyoe. Aneuëk nyang ubé-bé nyoe singoh nyang akan tapulang nanggroe tapeujaroe agama. Paya ru nyoe singoh gampông bék neutanyong kiban 20 thon, 30 thon ukeue kiban Teungku cahaya gampông kamoe. Peue jroh, peue gét, peue hana gét Teungku, peue brok. Neukalon laju ateueh posisi aneuëk miet jinoe Teungku. Meunyoe na beuet aneuëk miet jinoe Teungku, gampông nyoe singoh 20 thon gét. Nyan hinan gambaran, bék neutanyong kiban kuku singoh nyoe ék peubloe meumeulasah, ék peugala keu kuburan. Gohlom teuntée meunyoe hana paih generasi nyang takubah nyoe. Maka, aneuëk nyang ubeuet-beuet ubé noe neujok bak peundidikan. Uroe ijak sikula, lawét nyoe pih alhamdulillah nikmat Tuhan, sikula tan ék glah na, cukup mantap. Nyan nikmat nyan. Bak lôn ideh lhée uroe ijak ék glah. Kirém soal meulalui lewat HP, nyang hana HP pih ék glah. Nyoe ukeue kutakot ilôn lewat keu peugawée meutateusoe-teusoe tan ka jeuet keu peugawée, ék glah. Nam tateupeue piléh singoh, tateupeue ka Cina-Cina ka troh keunoe u Aceh singoh, ka jeuet keu guru agama tanyoe nyoe, ék glah. Mantap. Hana tateuoh lé nanggroe bak tanyoe, man tanyoe tugaih tanyoe usaha, karya, syukur dan doa, keureuja. Oleh nyan bersyukur kepada Allah. Selanjutnya leueng jaroe doa tanyoe, nyan kunci sukses udeb dalam gampông. Selain daripada nyan tanyoe pulang kepada Yang Maha Kuasa, hana mampu teuh. Mak dan ayah, nyoe aneuëk nyang tapulang agama singoh. Maka aneuëk nyoe beugét neusatoh dan beugét neujaga. Bila aneuëk nyoe hana lewat fardhu ain, droeneuh maté, droeneuh geutuntut. Neuneuk tamong lam syeuruga singoh droeneuh ureuëng inong, han jeuet tamong lam syeuruga. Pakon hana lewat fardhu ain aneuëk? Droeneuh ka neujak ka na tiket syeuruga bak jaroe, troh su dari likot. Wahai malaikat, nyoe ureuëng inong nyang boh langgoi nyan bék neupeutamong ilée lam syeuruga, na masalah ngon kamoe, seutôp. Ibeudôh ijak aneuëk, aneuëk tanyoe rupa jih teungku, dikhan Chevrolet di likot, paih jai. Daleh pih aneuëk miet jinoe teungoh pandemi hana tajak saho, peubuet malaén, insya Allah aneuëk na tapi. Kaméng pih tan, leumo pih han, lampôh pih tan, aneuëk hai tem na ka cukôp khée udeb teuh. Tem rumpok ngon gob pih hana ék tanyong padub hektar lampôh kan? Hana ék tanyong padub boh moto, tanyong padub boh keu aneuëk miet. 10, tinggai tamah sidroe teuh, ka jeuet peugöt laén bola. Teuh. Ayah panitia. Ya. Soe nyoe? Mak lôn. Keujeuet, mak lôn, ayah lôn geubeudôh geujak mita raseuki u teungoh laôt, geujak lam glé, na nyang supir moto geujak sibuleuen tiga goe. Teupundak fardhu ain lôn bak mak, tapi mak hana geupeubeuet lôn malam. Gadôh geunonton filem Tujoh Serigala lapan ngon gobnyan. Han geutem peubeuet lôn. Maka gobnyan bék neupeutamong dalam syeuruga. Bah awak lôn mantong tamong. Awak lôn sabab hana beusalah, hana geupeuturi agama lé gobnyan. Geurheng bak ôk, geupeupo bak teungoh nuraka keudeh ureuëng inong. Geucok aneuëk miet nyoe geupeutamong lam syeuruga. Ureuëng agam geuneuk tamong lam syeuruga. Ureuëng inong geudalam maksiet, leumah ôk watée uroe, hana beuet, mupat, adu domba, fitnah meufitnah teungoh tren uroe nyoe. Na roh ureuëng inong geutanyoe dalam kawan nyan, hana tajaga tanyoe lé ureuëng agam. Aneuëk teuh di geutanyoe uroe nyoe ureuëng agam, tabiarkan iba-ba lé agam, teupot minggu tanyoe ureuëng inong ibadah, 15 ribée goe ka tajak u haji dua ngon lakoe teuh, hanjeuet tamong syeuruga, daleh pih pane 15 ribée goe, meusigoe gohlom iba. Meusigoe teuh gohlom iba uroe nyoe. Taibadat, tajak bak dakwah, aneuëk dara tanyoe watée uroe jak tung-tung Honda raya su nyang tapeugah bunoe nyan, tabi idin Tuhan. Nyan dayus. Saboh keuluwarga nyang ipeubuet maksiet keupada Allah, mak igeubi, ayah nyang hana geutham. Iba-ba aneuëk dara nyan dalam posisi sampoe roh keu imeuzina, nyan geutanyoe geupeunan dayus, jangankan syeuruga mak ngon yah, bée syeuruga hanjeuet com. Teupot minggu troh Honda keunan ukeue rumoh yue bak jambée, na panteue saboh nan panteue mupat. Pup, pup, pup. Cit tanyoe ureuëng inong jak peugoe aneuëk teuh langsong keudeh. Ayah teungoh geupeuleuk bak cangkôi, ipak likot hana geuteumiet peureumeun. Tatok-tok pintoe aneuëk. Mar, Mar, si Mar nan nyoe. Na Mar inoe lam kawan nyoe? Na cit, ka keuh Mar Buru. Rukok, rukok. Mar, Mar, ka beudôh, hana kutusoe ka troh ipak ngon Honda raya. Ka beudôh neuk, bék sombong that meunan tanyoe, troh jamé u rumoh. Nyan mak ai, mak ai, mak ai lahé. Mak ai ngon eungkot surée 3 minggu hana keunong éh brat gobnyan, gatai. Diah geugleh pui di ma jak peugoe aneuk miet hék-hék woe sikula ka jak peugoe nyan hék-hék woe kuliah. Mar, Mar, gob ka hék pak ai preh, ibeudôh si Mar. Pulée mak, hana kutusoe pak ai luwa jih ka glib. Meuglib teuk si Mar italek gorden nyan bai kalon. Abang Jal. Abang Jal, alai Abang Jal payah reuhom. Geukheun lé mak Isa, "Bang Jal, mak, lôn sapat kuliah dua ku hideh. Nyoe jinoe teungoh skripsi, teungoh peugöt makalah dua ku. Saboh keulompok lôn dua ku. Saboh keulompok dua ku." Pike lé mak ikan nyoe, "Man neuk, kiban neuk?" "Nak jak siat mak seupôt minggu MMN kan jeuet?" "Jeuet, poh jeuet teuma." Geudeungoe lé yah i sampéng, geujak geumat bak geupék bajée mak, "Peue jeuet, peue jeuet, peue jeuet?" Na kujak bak dakwah beuklam walaupun jiôh kudang likot podium. Na kujak, na kujak, na ijak tagam itam nyoe, tampa klo ku. Hareuem geupeugah teungku, hék taibadat, hék tataubat, han tamong syeuruga, hai mai, hai bék teungingi, katok geutuk sigoe. Geuseuôt lé mai, geumat bak talak ayah, hai. Hai, droeneuh jameun kan, dua ga minggu neubakée ni alet man barô neupuwoe. Ideungoe lé aneuk, rupa jih mantong boh grup meunan di rumoh nyoe. Beudôh idreun si Mar ban troh keunan geujak ayah. Neuk, bék jak, bék deungoe haba mak. Aneuk dara icako lewat mak ai. Meulewat ayah nyang hijeuet. Ayah kreueh, na misée bukti jih ayah. Tiga geuring misée teungku, tadée keudeh u likot. Puh, ayah ai. Geurayu ayah ai lé. Meunyoe ka lewat bak ayah, ka sukses buet. Ayah ai. Nyan, si Jal nyan, jak kuliah sapat dua ai. Nyoe teungoh peugöt makalah dua ai. Geukheun lé ureueng agam, "Peue teuma makalah nyan, peue teuma makalah nyan." Leumo dua boh ureueng gobnyan ka abéh makalah hana muphom. Peue teuma makalah nyan? Makalah nyan ipeugöt ijok keu dusun. Oh, lheueh nyan si Jal nyan ijih watée reuloh laptop si Mar geutanyoe meunan, si nyak geutanyoe meunan. Meunyoe tiep ba u Bireuen baroe nyan padub ongkoh peugöt neupike. Sijuta teungoh ayah. Tapi kan si Jal nyan tukang peugöt ayah. Nyan lam iluweue dalam si Jal nyan ubena obeng. Iweng, iweng, iweng. Ayah dah obeng. Di ayah, oh, raya obeng nyoe. Alah ayah teunginggi. Geukheun ayah, nyan cukôp gob akai nyan. Si Jal nyan aneuk teuhoreumat. Hana peue-peue nyan adak ijak dua ai. Hana masalah. Kajak ju nyak beuh, bék teulat-teulat kawoe. Bék kawoe malam beuh. Göt mawa. Hana iwoe malam. Iwoe singoh beungoh bak ka malam teurai jak-jak. Itanyong keupeue kawoe beungoh, mah neubi woe malam. Pakai beuklam, lam weue keubiri gob deh. Bak geukheun nyan bék treb-treb kajak. Iseuôt si Jal. Jeuet mawa hana treb, reuncana lhée boh treb. Lhée boh treb ka maté. Kini simike sigoe. Geuseuôt lom. Nyang ka kaba adoe keuh, bék treb-treb kapuwoe. Adoe geupeugah. Pajan geucrét lé yah nyang ka jeuet keu adoe. Geupeugah hana peue-peue si Jal nyang kok teuhoreumat ureuëng. Hai, ék deungoe, hai nyak hai. Ék ka deungoe kah aneuk dara ngon aneuk muda jak hana peue-peue, mulai dari jalan nyoe bék padub ngon ureuëng hinan jicom teungku beureutoh ilom. Jihiru. Hai, ureuëng agam ibarat rimueng, ureuëng inong ibarat kaméng. Meunyoe meurumpok kaméng ngon rimueng, kaméng jikhôb-khôb lé rimueng, nyoe peue kon. Keucuali rimueng tinggi. Nyoe rimueng sehat iyeuh hi. Bék neubi mi beuh? Hah? Neupeukawen keudeh. Meunyoe na pulsa bak tapak neukalon meulimong boh kuat jak ngon RBT tajam jih. Neupeukawen mubagah aju keudeh. Tamat SMA neupeukawen. Kon tuoh aneuk neupeuhan tuoh. Kadang hi droen tangen. Neupeukawen laju mubagah. Hana lé desya. Hah? Neupeukawen ju? Hana linto. Bék ngon moh ngon padé jun tulak sigoe-goe. Meuhayak-hayak, meuhayak-hayak lam gampông beuet han item jak sikula han tamat keupeue teuh. Teuma meunyoe item jak beuet, item jak sikula neupeutheun beutreb. Mai that jeulamé. Limong-limong manyam mantong. Neu nyang jeuet-jeuet Fatihah lagée tapeugah bunoe, bék peureuté han lheueh seumayang dua rakaat bunoe. Hai, 10 manyam awak dayah, hai lagée kheun-kheun seulaweuet bunoe, leupie awak dang meuminan ureuëng na iéleumé jak lakée, neujok aju. Padub jeulamé sinyak droeneuh umi, reuncana 10, kali nyoe dua neukheun. Keu jeuet murah that, hana peue-peue, iwoe pangkai. Malam peurtama nyang dua manyam jeulamé nyoe, imeulasah inan teungku. Hayya 'alas shalah. Iadan di meulasah. Idroen sira neupeulop manok ideh meucru-cru neuplueng bak ayah. Ayah, ayah, hana kutusoe adan di meulasah, cukup brat beda. Geukheun lé mak, ayah. Kadang si agam meulintée tanyoe nyang barô meukawen barô, nyang murah jeulamé jih nyoe, nyoe sang ayah. Nyan keuh ka meuyum. Malam teungku ban iwoe malam peurtama linto rumoh, droeneuh ngon ayah teungoh neuduek bak pintoe likot ideh deungon tok-tok ranup ka tuha neuh. Ban iwoe ibuka pintoe ibi saleuem telepon. Hinan ka iwoe pangkai lakon meusigoe hantong ubi saleuem. Assalamualaikum, ka troh aneuk droeneuh. Ijak ju bak pintoe jak buka. Waalaikumsalam. Piôh bang. Malam peurtama, kiban dilée. Watée ka peuet boh aneuk eunteuk bagi aneuk gunci, aneuk sapo. Meunyoe phon peue tanyong, cok HP, nanti aan, sudah makan lum, sudah minum lum, sudah bobok lum, sudah istirahat lum, mandum ilum. Lheueh meukawen hana lé, pat keuh. Tu ureueng inong, padé-padé. Bék treb-treb, soe nyang ka treb. Hana lé mesra, ka peuet limong cucoe, pane lom mata nyang ka abéh. Ibeudôh linto itamong u dalam, linto murah jeulamé. Eunteuk kupeugah nyang meuhai beuh, bék lé neuwoe. Ya, dumpeue na hinoe, le bahan ibungkah. Ibeudôh itamong u dalam. Ikheun lé aneuk droe nyang na buet sithon dua thon bak lakoe, "Bang, bék ilée taéh bang jeuet." Itu lakoe, "Jeuet, peue tapeugah teuma?" "Tabeuet ilée dua krek." "Oh, tabeuet. Tapi droeneuh kheun lôn boh arti, jeuet." "Jeuet, beucok ju Quran." Ibeuet dua. Idroeneuh ureueng inong nyang neudeungoe meulintée nak beuet dua ngon aneuk neuh, langsong neugeusé sampéng ayah. Siap neugeusé. "Ayah, ayah, i dalam, i dalam, i dalam, i dalam." "Peue i dalam kah ilée ka bunoe kah?" "I dalam, linto i dalam." "Sapeue kah icon tampong teuma? Kah éh keudeh lé?" "Ka i dalam, ineuk beuet, ineuk beuet, ka lagée droeneuh ka teupeudingoe maleh ba salah neuku." "Oh kah bék meunan bang kana meulintée kuplueng kée ka meukawen ngon jih." Ijah gaya. Imlai ya agam. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Iseuôt lé inong. Aku berlindung dari godaan syaitan yang kena gitu. Idroeneuh plueng sampéng ayah. "Ayah, ibu dah ayah." Atau pala kau nak habis dulu ayah ibu. Na até ayah, peue ilée gata ikah hana mupu pih. Papa kée kabeh, neu ibeuet, ibeuet, ibeuet di dalam. Bismillahirrahmanirrahim. Neu ayah cukup lagak tu. Habéh atau phalako. Nyan model nyang dit jeulamé. Adapun nyang jeuet le jeulamé, Pajero iwoe keunoe Teungku. Ngon Alphard ipeudong ikeue rumoh. Malam peurtama kon iseumeujid ngon meunasah, pat cit bak Kapolsek i-Bireuen, agen sabé, oh, Letma aju. Cara hana cara lé di Aceh. Mak nyang meutuwah, ayah nyang berbahagia, ka saboh teuk. Tanda-tanda até geutanyoe maté, "Wa yudfanu mautakum wa la ya'tabirun." Tieb uroe takalon ureuëng maté dalam gampông, tieb uroe tasaksikan lé geutanyoe keuronda jibaba lé ureuëng, tapi hanjeuet keu peulajaran bagi geutanyoe. Nyan aduen meutuwah, adoe lôn nyang beubahgia, langsong neujak peurbaiki até droeneuh, nyan tanda até karab maté. Pakon? Kareuna ciri-ciri ureuëng nyang ka maté até hinan tates bak ureuëng meuninggai. Lheueh geujak bak ureuëng meuninggai, geusaksikan ureuëng meuninggai, gobnyan gohlom geuseumayang cit, dasar hana geuseumayang, hana mempan lé keubaikan dan peuringatan bak gobnyan. Kareuna cuntoh nyang paleng rayeuk meunyaksikan keumatian. Sabab meunyoe cuntoh ureuëng maté han lôb lé, han mempan lé lam utak ureuëng nyan, maka ureuëng nyan hana lé manfaat até gobnyan teuhadab akhirat. Leubeh-leubeh tanyoe hana tapeusiab aneuëk-aneuëk cucoe teuh untuk keu maté. Bagi tanyoe mi nyang na aneuëk saboh dua, peusiabkanlah untuk menjelang kematian. Maka, deungon momentum keulahiran Nabi bak malam nyoe taperingati 12 Rabiul Awal nyoe, beujeuet keu saboh peulajaran dalam keuhidupan tanyoe, aneuëk beutadidik sibagai generasi. Neupatéh lôn mi, aneuëk nyoe singoh nyang tukang peuduek droeneuh, ureuëng syiek lôn nyang agam, aneuëk nyoe nyang ubeuet-beuet singoh nyang na i rumoh atawa nyang ka teungeut, nyan nyang tukang peuratéb droeneuh, nyang peuduek ateueh fai ipeutamong droeneuh dalam syeuruga. Beuneupatéh lôn nyan. Man Teungku, nyang jak sikula kiban, lôn hana lôn peusalah ureuëng jak sikula. Jak sikula, jak aju. Dari SD, SMP, SMA, kuliah S1, S2, beutroh bak S campur jeuet neujak aju, hana peue. Pakon? Peureulée nyang pimpin gampông, beu ureuëng na sikula, beu ureuëng na beuet, beujroh akhlak, nyang jeuet keu teungku imum, nyang jeuet keu camat, nyang jeuet keu bupati, nyang jeuet keu gubernur, nyang jeuet keu anggota dewan di Aceh, bandum peureulée nyang na sikula, bék ipeutamong ureuëng nyang na sikula dari luwa keunoe u Aceh. Tapi beuna beuet. Meunyoe ka lheueh ilab matan Takrib meusithon, ka lheueh ipelajari Bajuri meudua boh jilid, ka lheueh isimak I'anatut Thalibin meubacut, ka lheueh isimak gasa-gasa Mahli, ka lheueh ikalon-kalon bak lapék Fathul Wahab, nyoe aneuëk nyoe beurangkapat tapeuduek jih seulamat, han reuloh. Beurangkapat posisi, teukeudi roh ipeubuet salah sigoe dua, langsong jibalek laju bagah-bagah keudeh bak thot hana itunda. Man Teungku nyang ka jak sikula nyang rayeuk, ilôn mi, i dayah lôn. 260 droe aneuëk miet. Na jinoe saáh lôn peubeuet khusos aneuëk kuliah lôn peubeuet nyang inong-inong, nyang kuliah S1, S2. Nyang malam minggu peureute peugawée-peugawée mandum lôn peubeuet. Keupeue Teungku ngat lé ibi seudeukah? Kon. Ureuëng nyan rayeuk that peuluang untuk geupeubuet keusalahan kareuna dari beungoh ka geuteubiet di ureuëng inong lakoe galéh pat. Peureulée tapeuphom agama bagi gobnyan. Kareuna gobnyan ka lewat u luwa, dasar gobnyan peurumoh, dasar peurumoh basa Aceh, po rumoh gobnyan harôh duek i rumoh. Nyan, kareuna nyoe keuh nyang paleng peunteng. Teuma Teungku, meunyoe jak beuet hana jak sikula, jak beuet mantong, ilôn Teungku ék rugoe Teungku, jak beuet mantong, sikula hana tamat SD, nyan ha rugoe bambit. Meunyoe jak sikula sagai-sagai hana beuet, nyan rugoe bambit. Meunyoe na beuet na sikula, nyan ha rugoe bambit, bak thot lom iwoe. Nyang bék na peugah, "Teungku," sehingga bak lôn na ureuëng jak, "Teungku, ilôn dua boh ka sinyak, alhamdulillah Teungku, ka sukses, ka habéh masalah ilôn Teungku jinoe siat kan, ka S1 barosa Teungku, keuseuneuh lheueh that pih peubloe leumo dua boh that kheun, adak teukeudi maté-maté lôn ka hana lé masalah dalam udeb jih, lheueh that jeuet sikula Teungku, ka habéh masalah ngon tanyoe." Pat? Bak kuliah S1 i Banda Aceh Teungku. Lôn kheun ilôn, gohlom béh masalah. Abéh kuliah S1 gohlom béh masalah, kon teungku nyang ka S1 ilée masalah keureuja eunteuk nyan mita keudroe. Kon gohlom béh masalah. Keu jeuet meunan, keu bukti na lôn deungoe aneuk miet kuliah i Banda Aceh, abéh wisuda idong ijazah sikrek bak jaroe putra ikheun. Hai nyoe ka lheueh kuliah, ka lheueh saboh masalah. Saboh ka barô lheueh. Até hana lé susah, ka glah janji bak ma ngon yah. Barô glah janji lagoe. Tapi na peukara laén, tinggai Dek Siti putéh licén, ka ineuk meukawen. Leumo tinggai dua boh teuk, suet lom keulai. Hana abéh masalah. Nyang abéh masalah teungku, ka iwoe dayah ka na meulimong thon. Ka na i dayah tinggai ka ibeuet mahli, ka meutujoh thon, nyan ka abéh masalah. Dan ureuëng dayah, watée geuwoe i dayah, hana rayeuk mong, hana geujak peugah ka abéh masalah. Kan gohlom na ho ka teungku, kan gohlom na aneuk miet tamat glah limong meuteue inan i Blang Bladeh, ibeudôh iwoe, idong bak pintoe meuteue, imat kitab mahli. Hai nyoe ka tamat mahli, paki hana keureuja, na can jeuet keu pancuri, pasti tamong peunjara. Na tom deungoe awak dayah ikheun meunan? Hana. Blah deh rumoh pih ka glah tujoh, hantom tadeungoe ikheun, hai nyoe ka lheueh glah tujoh, paloe hana peue pajoh, bu beungoh pisang reuboh, payah éh ateueh kardus. Na tom deungoe? Hana meuyak kheun. Nyan keuh aneuk singoh. Aneuk nyang mubahgia, nyang peuratéb droen dikala droen keu meuninggai 3 thon mantong jeuet i dayah hana payah treb. Sehingga na saboh kisah nyang paleng pendek lôn rangkam. Na sidroe ureuëng mi lhée boh aneuk geuh. Nyoe kisah nyata keujadian jih. Hana tapeugah nyang kon kisah nyata sulet hinoe hana meuteumé lakée meuáh ilôn bak droeneuh singoh. Nyang saboh aneuk geuh di ureuëng inong nyan ijak sikula u Banda Aceh. Mantong udeb ayah dikala waktu itu, ayah seorang buruh bangunan, mak jak seumula jak tupah ceumatok lam glé gob cit. Ureuëng jamé jak duek bak saboh gampông nyan, meunan lah kira-kira. Sidroe aneuk geuh agam, i gob nyan geujok kuliah. Kuliah, bak watée nyan teungku, biôk teuk karab abéh kuliah, meuninggai ayah. Tinggai adék nyang agam saboh glah dua SMP, akhirnya hana tamat sikula, lheueh nyan ibeudôh ijih deungon keinginan sendiri, jak keureuja peurontok dalam blang, jak kok padé gob ngon numpang rata ateueng, ipeusapat péng ijak u dayah, salah satu dayah di Kabupaten Bireuen. Maka nyang tinggai adék nyang inong saboh dikala bak watée nyan sekitar glah-glah 6 SD. Lhée awak nyan mandum. Maka tiba-tiba ka meuninggai ayah, dianggap lé gob sidroe aneuk ureuëng gasien. Na sidroe aneuk muda nyang ka sukses i Jakarta Utara. Jakarta Utara, Tanjung Priuk, tinggai jih i Pasar Rawa Badak. Kisah nyata keujadian jih. Dan na ureuëng mantong meunyoe peureulée meurumpok. Ya, bak watée nyan ibeudôh iwoe u gampông jih. Iwoe leubaran, ikheun, kah puek ijazah kamat S1. Kheun-kheun lé ureuëng, kaba jih keudeh sidroe. Iroe kon na cék hideh bak saboh bank di Jakarta, ka jaya geuh hana geuwoe lé keunoe. Oh, meunyoe meunan bah lôn telepon. Itelepon keudeh, jeuet ibantu. Keubeutulan tulang punggong dianggap na adék dua boh teuk, tinggai mak nyang ka tuha. Cok ba keudeh. Kira-kira hideh ka ikeureuja bak saboh bank, hana lôn peugah peue bank, untuk menjaga nama bank gob. Ka ikeureuja sekitar karab troh 2 buleuen mantong masa training uji coba. Tibalah saatnya, adék nyang bunoe ka ijak u dayah ka 2 thon awai, adék tinggai saboh ka glah dua SMP, nyang inong tinggai dua ngon mak. Beudôh bak saboh malam, itulaklah mak u rumoh sakét umum Cut Meutia Lhokseumawe. Nyoe info dan fakta jelas, bukan rekayasa. Maka bak watée nyan deungoe lé ipeutamong keunan u rumoh sakét, lewatlah. Keubeutulan ilôn bak malam nyan, 3 thon nyang ka u likot keujadian nyoe. Keubeutulan ilôn bak malam nyan, dalam saboh ruang ramé-ramé nyan, na ranjang kosong saboh i likot that. Hana ureuëng tueng ranjang kosong nyoe, kareuna toe ngon mon teumpat teubiet tamong ureuëng, mubée that. Ilôn bak ranjang ikeue nyoe. Peubuet nirong hinan Teungku, hinan mak lôn sakét. Keubeutulan mak lôn menghembus nafas nyang paleng teurakhir, Allahummaghfir laha, bak uroe keutujoh i rumoh sakét nyan dikala itu. Maka bak watée nyan ipeutamong kareuna hana ruang laén keunoe u likot laju i likot nyoe. Bak bangku nyang kosong nyoe bunoe, bak ranjang kosong, itarek ija dari hinoe keudeh sagai nyang bahwa lah nan na ureuëng, kareuna lam ruang ramé tarek tirai lagée nyoe sagai. Meunyoe itoh geuntot ureuëng blah deh Teungku mubée blah noe, meunyoe igeurihem ureuëng blah deh teugeuntot ureuëng blah deh. Hana meutheun. Berarti ureuëng peugah haba nyang blah deh ditadeungoe keunoe, ureuëng peugah haba hinoe ditadeungoe keudeh. Dua ngon aneuëk geuh nyang paruh baya nyang inong nyan. Ureuëng seb tuha kami. Bak watée nyan, geubeudôh geukheun bak aneuëk geuh, "Neuk, nyak, ka telepon abang keu nyak siat u Jakarta. Sang lôn laén sakét neuk meutuwah. Laén lôn sakét sang bak kali nyoe, kadang-kadang lôn woe bak Allah Taala. Kok teuingat lôn keu abang geuh, abang ka aneuëk phon. Rupa jih tanyoe nyoe ka aneuëk phon, kok teuingat teuh." Aneuëk keudua keulhée peue teuingat malam di kana keudroe hana thée-thée. Kana ya juga keu meunan geupeumpôh dudoe hana lé. Nyang phon leungkap. Nyoe bék bangga aneuëk nyang peurtama, bagaih maté aneuëk phon biasa. Ka keumah na. Hai lé umong, ka meunan keu bukti keu jih lé logika jih. Ka. Ikheun lé mak, "Neuk, ka telepon abang," ka siat. Icok HP lé si inong nyan, itelepon. Keubeutulan HP merek Cross. HP Cina nyan ubé raya su deuh tadeungoe, mupok-pok, ilôn blah noe lôn duek jih blah deh, mupok punggong. Itelepon, "Bang, kawoe, Bang." "Pakon?" "Mak bang sakét." "Pajan?" "Ka dua uroe ka lôn peutamong keunoe." "Teuma?" "Geuyue woe kah tiep abang keuneuk kalon rupa, takot abéh-abéh umong mak eunteuk bang han keucewa gobnyan dan meunyeusal geuteumé kalon geupeugah kah nyang paleng teuingat." Ikheun, "Kön ka telepon abang keu nyang hideh beuet ideh di daerah Bireuen ideh ka yue woe siat kon, Bang, kah bang nyang geuyue peusan." Maka lôn telepon droeneuh. Ikheun lé aneuëk, "Dek, ka peugah bak mak siat kan, lôn teungoh lôn training bak saboh peukeurjaan nyoe. Bila lôn woe dalam watée nyoe, lôn hanjeuet lé lôn keureuja, teuh lôn jak han ipakek lé. Hana mudah tateumé keureuja leubeh-leubeh di Aceh, Dek. Nyoe kana gob bantu." Ka peugah bak mak siat, adak teukeudi keuneuk meuninggai, kayue peuteubeutôi lé siat. Iya peuteubeutôi ureuëng meuninggai. Ibeudôh, "Mak," geupeugah lé abang, "yue peuteubeutôi lé siat." "Yue peuteubeutôi peue, Neuk? Yue peuteubeutôi lôn bék meuninggai." "Nyoe, Mak, ka telepon sigoe teuk, seuneulheueh." Geukheun lé sidroe mak, icok telepon, "Abang, mak ka geumoe, abang ka geuklik, Bang." Geukheun seuneulheueh, "Kawoe, Bang, peue han?" Nyan sagai ka jaweueb dua krek. "Meunyoe dua krek, Dek, peurtanyaan bak kah, kayue jaweueb, kujaweueb, Dek. Lôn hanjeuet kuwoe. Sabab leubeh peunteng peukeurjaan lôn, lôn singoh kumeukawen ngon aneuëk, lôn hana keureuja, putra kupajoh ngon aneuëk. Adapun mak kadang-kadang singoh ka meuninggai geuh, ka hanjeuet tapeuudeb cit lé adak troh lôn keunan." Nyan jawaban aneuëk S1. Ho ka aneuëk S1 inoe, cit tunyok jaroe. Tapi kon S1 hinoe, nyan S1 hana agama tapeugah. Maka meunyoe na sikula beuna beuet, nyan judul jih lôn peugah bunoe. Meunyoe na beuet han meunan, ipulang haba, "Mak, peugah lé abang hanjeuet geuwoe." Nyan keuh inan rupa jih geumeurepet dan geusuet dan geupeugah ubena masalah bandum bak aneuëk nyang inong nyan. Geucok geumat nibak kok aneuëk meutuwah. Lôn peugah bak kah beuh bacut. Asai beukateupeue lé kah. Dikala bak watée malam peurtama lôn geuba lé ayah keuh u rumoh sakét bak bidan. Bidan disarankan lôn harus operasi dikala waktu itu keu abang keuh. Tapi lôn peutheun sampoe dua uroe dua malam, neuk meutuwah. Lôn ingat, neuk meutuwah, ayah keuh buroh gasa hana péng 15 juta meunyoe lôn operasi. Tapi aneuk meutuwah beukateupeue troh keunan abang keuh, dit nan keuh rasa sayang keupada sidroe ma. Lhée uroe keumudian, peuet uroe keumudian, ibeudôh ijak bidan. Hai aneuk meutuwah, Bu, meunyoe droen hana taoperasi, keuseulamatan droen hana, Bu, ipeugah lé bidan. Akhirnya ipeugah lé bidan, meunyoe kon droen nyang harus beurangkat tapeuseulamat aneuk, atawa droen nyang seulamat aneuk harus meuninggal, pilihan. Na kateupeue neuk kujaweueb bak bidan. Bu bidan, seandainya nyan pilihan lôn sidroe ma keupada aneuk, andai hana pilihan laén, Bu bidan, biarkanlah lôn nyang akan beurangkat neupeuseulamat aneuk lôn mantong nyang na dalam kandungan. Tapi itulah aneuk ibalah jasa, peunteng that saboh peukeurjaan keutimbang daripada lôn nyang keuneuk geusukreut mawöt. Beukateupeue lé klah hai neuk meutuwah. Dikala mak jak u blang jak ateueh upah bak gob, piôh istirahat poh 10 uroe. Iba bu keuteumon ié ubenoe lam ôn keurusong, ipatéh eungkôt cualée ngon sampai. Mamak pajoh benoe neuk meutuwah, lheueh nyan mamak ku bak sagoe ija keu kah kupuwoe u rumoh. Kareuna watée kawoe sikula han meurumpok magun lom. Mak jak bak khanduri teutangga. Watée uroe mak ba sikin, mak ba parang, mak cang campli, cang boh kol ngon parang bantu teutangga. Seupôt uroe po rumoh geukheun cut kak kahék neupeubuet bak lôn neupajoh bacut sapo makanan. Na keuteupeue neuk kupeugah, kupeungeut ureuëng po rumoh deumi awak kah. Lôn, lôn puasa cut kak, tujuan mangat geubungkôh meu-ubenoe, ngat jeuet lôn puwoe keu awak kah. Meunyoe lôn pajoh idéh neuk meutuwah han kateumé rasa. Pasti watée lôn woe bak khanduri katanyong eunteuk, "Mak, pat bu khanduri?" Peue talôn jaweueb neuk keu awak kah. Dit nan kheueh jasa ma keupada aneuk nyan nyang lôn peugah neuk meutuwah hai. Maka dikala bak watée nyan Teungku teungoh geumo-mo bak watée nyan, teupatlah malam sekitar malam poh-poh 11 malam, hadirlah sidroe aneuk muda nyang keunong peuci, keunong ija krong, keunong bajée, ibeudôh itanyong. Keubeutulan disinan ranjang. Troh keunan, "Assalamualaikum." Iseuôt saleuem lé adék nyang tukang jaga nyoe, "Waalaikumsalam." Jiuem mak ai. Mak ai mantong meuôt-ôt geuklik neuk meutuwah, kupike kah han kawoe beutôi-beutôi. Rupa jih deungon begitu cepatnya kawoe neuk meutuwah kah. Terima kasih banyak kah, ka mubahgia, han jeuet kah neuk ceulaka. Geusuek bak ulée mak ai. Mak ai lagi meumandang karab sukreut mawöt geuwoe bak Allah. "Mak, lôn kon abang nyang di Jakarta, Mak. Tapi lôn aneuk nyang tinggai dayah nyang ka 2 thon." Neuk meutuwah, soe bithée bak kah mamak sakét, hana soe peugah mak. Dua uroe nyang ka u likot, lôn duek han mangat lôn éh han teunang, teumeungeunang peue nyang lôn kalon seolah-olah rupa droeneuh mak deuh bak mata. Bunoe na péng lôn, lôn tulak kafarat mak geuba lé teungku. Saboh sak breueh ka lôn peubloe, lôn lakée idhin bak gurée padahai singoh ka ujian Muharram dikala itu, tapi lôn woe langsong mak keunoe, beutôi droeneuh mak sakét lôn jak keunoe. Troh u rumoh geupeugah lé teutangga, droeneuh ka u rumoh sakét ka 2 uroe 3 uroe. Rupa jih aneuk nyang na iéleumé kontak baten deungon ureuëng syik nyoe beuneupatéh mi. Bak watée nyan ikheun neuk meutuwah ka kawoe kah man. Kon abang geubeureuti kah nyoe mubahgia that aneuk lôn nyang lôn jok u dayah, tapi ceulaka that aneuk lôn nyang lôn jok sikula jameun, peunteng that peukeurjaan han iwoe jak saweue lôn. Neuk, kah ka kawoe u dayah ka 2 thon, ka jak u dayah. Keubeutulan sinyak gobnyan ka ijak 2 thon u dayah, ka ék keu glah lhée, ka beuet I'anatut Talibin jilid 1, ka abéh keudeh bak akhé ibeuet. Barô I'anah 2 thon ibeuet mi, ka iteupeue po woe oleh-oleh keu droeneuh. Geukheun neuk, bak ka beuet-beuet man putra na geupeugah i teungku neuk, kadang kabi keu mamak neuk supaya mamak ngat seulamat, kadang teukeudeh meuninggai. Ikheun mak, neukheun qul huwallahu ahad 100 goe. Lam kitab I'anatut Talibin jilid 1 geutuléh inan mi. Nyoe neusimak beugét, lôn ijazahkan keupada droeneuh untuk neuamal. Man qara'a qul huwallahu ahad fi maradhi mautihi. Sibarangkasoe ibaca qul huwallahu ahad watée keuneuk meuninggai, watée sakét. Lheueh nyan meuninggai lheueh ibaca qul huwallahu ahad, padub goe? Mi'ata marratin, 100 goe mi. Geubi keuleubihan lhée boh, geupeugah lam hadis, "Lam yuftan fi qabrihi," han keunong seksa dalam uruek sampoe kiamat. Saboh. Nyang keudua, "Wa amina fi dhaghtatil qabri," aman daripada jeupitan kubur. Kubu han isupet droeneuh. Nyang keulhée, "Wa jawadas sirata ala akufil malaikah." Apabila singoh neuék titi siratal mustaqim, titi nyan ibarat siôn ôk geuplah tujoh, geuibarat lé ulama, leubeh lom halôh titi siratal mustaqim. Nyang seupôt lagée seupôt malam jula, nyang tajam lagée tajam peudeueng, meunyoe kon ngon amai han lewat tajak ateueh titi nyan. Tapi droeneuh singoh nyang berhasil baca Qul huwallahu ahad 100 goe, lheueh nyan meuninggai, wajawazas sirata ala akufil malaikah, watée neulangkah droeneuh keunan, geutheun paleuet malaikat, droeneuh rôh lam paleuet malaikat, geupeuplueng lewat titi siratal mustaqim. Nyan neubaca mi beuh. Nyan dalam kitab I'anatut Talibin. Meurumpok, ya, inan neukalon tanyong bak gurée-gurée. Insya Allah nyan jeuet keu amal. 100 goe Qul huwallahu ahad. Teukeudi ka sakét bacut-bacut neukheun ju 100 goe. Teungku eunteuk teukeudi ka lheueh takheun teungku hana jadeh maté paki, nyang geuhina tanyoe hanjeuet leubeh bacut. Ka rugoe teungku kulhu lôn, pane rugoe, wa in bari'a maghfurul lahu. Jika gata sembuh, maka geuampunkan dosa dari sakét nyan sampai manyak. Hanjeuet cit, nek awoe ju keudeh mandum. Nyan neukalon pahala geubi, nyan neuamai. Na peunteng teungku, jeupitan kubur sangat brat. Brat teungku, brat. Uroe nyoe ureuëng geumeuhôi bantu lom dalam uruek teungku. Na tinggai moto teungku, na tinggai Honda, na tinggai lampôh, rumoh raya. Tapi uroe nyoe geumeuhôi bantu hana soe lé pakoe keu gobnyan, ata nyan mandum-bandum ka abéh iweuek pusaka. Keu ureuëng nyang mita hana soe teuingat lé. Ubé raya geumeuhôi bantu ideh dak meudeuh tadeungoe lam uruek teungku, han teungeut teutaéh tanyoe i rumoh uroe nyoe. Bantu, oh pama talakée bantu, tulông, oh pama talakée tulông, tamoe takli taranggong, hana lé soe kira, ingat, ingat, ingat. Taingat sigeutu, ingat, ingat, ingat. Taingat keu azeueb kubu, lumpah tasakét, jisupet lé kubu. Hana soe deuh deungoe, hana soe lé bantu. Ingat, ingat, ingat. Taingat sigeutu aneuëk saboh dua, beuna tajok bak teungku. Dum ureuëng ka geumoe. Geukheun lé mak ineuk, ka lheueh kubaca kulhu peue na lom neuk meutuwah. Na lom mak. Geutuléh ukeue nyan, bak ôn keudua ôn teuneulheueh lam kitab I'anatut Talibin, "Man qala la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin arba'ina marratan." Barangkasoe ibaca, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin arba'ina marratan." 40 goe. Nyan, famata fihi, lheueh geubaca nyan meuninggai ureuëng nyan. Peue geubi? U'tiya ajra syahidin, geubi ureuëng nyan maté meurumpok pahala syahid. Padub goe? Keupeue peuet? 40. 40 goe. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Nyan doa sering ipakek lé bidan. Ureuëng nyang han item meulahirkan kana, nyang geupakek lé bidan, geukheun lé bidan nyang Islami, "Bu, neukheun la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin beuleu-leu ngat bagaih lahé. Hana dap pintoe, man payah po rot jeuneula." Nyang meunan geukheun. Geukheun, meunyoe bidan nyang na beuet bacut, na tamat I'anatut Talibin, nyan geupeurunoe nyang klasik lom. Nyan kareuna doa Nabi Allah Yunus watée diteulan oleh ikan. Geupeurunoe nyang klasik lom, deungon beureukat taperingati Maulid Nabi, na saboh seulaweuet. Nyang ka lheueh geu-uji lé Syekh Malawi di dalam kitab geupeugah, geuyue kheun 21 goe, geuyue pruh dalam ie. Lheueh geuyue pruh dalam ie, geuyue gusuk bak pruet ureuëng nyan. Insya Allah, hai lingkeue uroe hana payah operasi, lahé 99%, tok sidroe sagai nyang hana lahé geupeugah. Artinya, le nyang mustajab. Peue seulaweuet nyan, Teungku? Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammadin qad dhaqat hilati adrikni ya Allah. Padub goe? 21 goe. Ladôm bidan, la ilaha illa anta hana ikheun, hana ikheun. Allahumma shalli ala seulaweuet nyoe hana ikheun. Peue cit bidan keuneuk lewat keu tukang parkir bak rumoh sakét, lewat keu bidan. Teuh na ureuëng meulahé, terus, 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 kiri, kiri, hop. Nyan bidan keuneuk jeuet keu tukang parkir, jeuet keu bidan. Nyan meunan. Ka geukheun lé mak, "Neuk, ka lheueh lôn kheun nyan." Latée, alhamdulillah. Andaikan mak lôn neupeulikot donya neuwoe bak Allah ka berhasil lôn ba gobnyan daripada aman kubu, aman jeubitan kubu singoh bak titi siratal mustaqim nyang 1000 thon taék, 1000 thon tajak tupat, 1000 thon tatreun, nyang geupeugét tujoh boh pos malaikat geusweeping hinan, meupo-po sinyak lewat. Alhamdulillah, wab beureukat ureuëng syik lôn. Na iéleumé lôn, lôn jak u dayah, lheueh geukheun kulhu 100 ga, wajawazas sirata ala akufil malaikah, gobnyan geuteung paleuet malaikat han teumé geudong titi. Titi mi tujoh boh pos geupareksa, han lheueh meupo-po sinyak hinan. Titi geupeuduek ateueh babah nuraka. Pos nyang peurtama geupareksa iman. Meunyoe leungkap iman, seulamat iman watée maté teumi, innamal a'malu bikhawatimiha. Seusungguhnya peurjalanan udeb geutanyoe peunentuan pada meukrok reukueng. Iteumé seulamat iman hinan atawa lheueh keu Iblih. Meunyoe seulamat iman hinan, walau ubé dhui po geutot na bangkét. Ureuëng inong daerah lôn, watée tapeugah nyan geupeugah, "Kamoe Teungku, insya Allah seulamat iman Teungku." Watée tatanyong, "Buka meunyoe seulamat iman jinoe, keuneuk tes sifeuet 20 sigoe." "Jeuet Teungku," geukheun. Watée tates, "Peue wujud, peue arti wujud?" Geuseuôt laju, "Arti wujud kidam," geuseuôt. Arti wujud kidam geuseuôt. Nyan kupeugah, jangankan bak titi nyan, bak titi Arakundo droeneuh rhot kupeugah. Jak meurunoe lom ilée. Nyang keudua geupareksa seumayang lagée lôn peugah bunoe. Nyang keulhée geupareksa jakeuet. Nyang keupeuet geupareksa puasa. Nyang keulimong geupareksa haji. Bak pos nyang keunam geupareksa silaturahmi. Nyan eu tapeugah dakwah bunoe ka abéh meurumpok mandum ureuëng gampông silaturahmi. Nyang keutujoh geupareksa dalem meudalem, na tagleng jeuneurôb, tapeuteuk sijeungkai lampôh gob, nyan han lewat bak titi nyan Teungku. Jurông awai 2 mètè, dudoe tinggai 15 senti, jangankan ureuëng, kaméng meuok-ok meukeumah ulée watée jak. Tak ateueng blang gob ubé raya ngat luwah keu geutanyoe, ateueng ubé noe awai lewat honda, dudoe meucangguek hana rot icén lé. Tak bacut-bacut, bacut-bacut. Nyan cok lampôh gob tanpa idhin, bot ceuh inoe gleng keudeh, nyan singoh geutanyoe saboh alat nyang meutheun geutanyoe bak titi siratal mustaqim nyang han lewat geutanyoe. Keumbali lom bak dasar. Akhirnya aneuëk nyoe ipeuratéb mak ai. Man qala la ilaha illallah akhirul kalam. Barangkasoe teumé kheun la ilaha illallah akhé kalam, dakhalal jannah, geutamah lé ulama, bighairi hisab. Tamong syeuruga tanpa hisab. Teuingat, mak jih jameun na peureunah geupeuratéb jih deungon kalimat la ilaha illallah. Nyan eu aneuëk ipulang mi. Maka aneuëk leubeh-leubeh lam buleuen Maulud nyoe nyang na aneuëk, nyang hana aneuëk Teungku soe kuhayon nilông na hayon ayah sigoe-goe neuniet keu aneuëk miet. Ka misée Teungku, adak misée pih aneuëk miet. Nyan nyang na aneuëk lam buleuen Maulud untuk memperingati Maulid Nabi hana musti beumeunoe. Cok tiek lam hayon, baca seulaweuet-seulaweuet nyang bak-bak beurjanji, nyang lagée aneuëk miet meudike hinoe bunoe. Nyan rata watée tajak nyoe Maulud ban saboh donya Aceh kali nyoe. Macam tadeungoe dum. Nyan grup dike. Blah deh meunoe, blah deh meudeh, blah deh meudeh. Assalamu alaika zainal anbiya'i. Assalamu alaika atqal atqiya'i. Assalamu alaika zainal anbiya'i. Assalamu alaika atqal atqiya'i. Iseuôt lé radat blah deh. Assalamu alaika zainal anbiya'i. Salamun alaik atqal atqiya'i. Assalamu alaika mir rabbis samai. Salamun alaik daimam bilang qidai. Assalamu alaika zainal anbiya'i. Blah deh irama jameun iba. Allahu li ni'ma wali malai-malai. Nan teupeu irama nyan mi, irama jameun. Denpasar mon. Nah, irama nyan. Na payah kuboh arti? Payah. Teungku Aji ka rhot lam mon. Geujak kati, geujak tarek, meucawi aki gobnyan, gobnyan lam mon. Nyang keu nyan arti, pat teupeue paih that nyang bahasa gob. Ya, memperingati. Beuleu peuratéb aneuk lam buleuen Maulud. Aneuk nyoe bunoe teuingat ipeukheun kalimah. Pakon? Karena dikala jih lahé, igeudang tanoh, watée geupeuhayôn lé mak jih, na peureunah geukheun jameun kalimat nyang peurtama, lheueh geuazan lé ayah jih, maka watée geupeuratéb seulalu deungon kalimah nyan, maka jeuet keu asoe, maka beuleu nyang gét-gét aneuk miet tapeurunoe, leubeh-leubeh watée tahayôn, ngat jeuet keu darah gapah. Peue seulaweuet geukheun? La ilaha illallah, kalimah thaibah neueu beujeuet keu asoe, beurôh takheun neu'oh watée sukruet, syaitan han jeuet jipeulaloe. Teuingat ya tanyan rupa jih ata mak ipeuratéb jameun. Meunyoe roh takheun la ilaha illallah watée sukruet, syaitan han jeuet jipeulaloe, seulamat iman. Ipeukheun mak neukheun, "La ilaha illallah." Lheueh ipeukheun la ilaha illallah, la ilaha krok meukrueng, rukung. Itanyong teungku, mak lôn lheueh geukheun la ilaha il sagai. Na geukira keu troh teungku, dua peundapat. Andaikan hana geupeuseulamat iman di Allah Taala, jangankan la ilaha il, meula ilaha roh meuseubut ata nyan. Cit roh meukheun peulaén laju. Ya, meunan. Man teungku, ka geukira kasi geupeugah lam kitab. Ya, ibeudôh icok ipuwoe mak ai. Nyan barô 3 thon ibeuet teungku neueu ka ék peuseulamat ureuëng chik. Lôn keumeuk peugah dit na keuleubihan aneuk nyang tajok u dayah, nyang takeureubeuen harta beunda takira nafakah dan beulanja jih, nyoe meunalah nyang paleng rayeuk, maka tanyoe bék beu-o-beu-o. Ya, meunan bak jok aneuk u dayah. Maka lheueh puwoe u rumoh jak kalon, kapah kurunda, kapah gafan, dumpu sigala macam, ikontrol lé aneuk nyang na beuet. Adapun aneuk nyang hana beuet kiban nyang geupeulaku, geupeulaku keudeh teungku imum, kadang geupeuéh lam kurunda, tika geupeutumpang keuieng meunoe geubeusôk dasi, ka keuh meunan keudeh abai gobnyan preman that lam gampông sabe meulhô. Hak ék jak peureumeun kadang hana jak bak uruek pih kadang geukoh uruek teungku lagée mon geupeudong, sabab jih siat tapi seuring ipeudong-peudong goe iteupeue that lam donya geupeudong jih watée maté. Teugeujak malaikat teugeutanyong deuh ta-eu putra geujaweueb sama-sama dong. Nyan, maka bak watée nyan ijak keudeh bak uruek. Ikheun, "Aduen nyang koh uruek, neubilham teuh bak lôn, bah lôn peuphon keu mak droe lôn. Seusunggoh jih lôn geupeutreun keunoe ateueh peurmukaan bumoe nyoe lewat rahim mak lôn, lôn meuteumé gidong tanoh. Uroe nyoe lôn neuk simpan gobnyan dalam tanoh, bah ngon aki lôn boh até jantong beulahan jantong." Geucok, icok lham, ipeuduek saboh lham, ikueh keu syarat, ikheun ho ulée aduen takueh keudeh, ikheun, "Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ja'al qabraha raudhatan min riyadil jinan, wa la taj'al qabraha hufratan min hufarin niran." Ya Allah, ya Tuhanku, neubi ya Allah, kubu nyang lôn kueh nyoe ya Allah, beujeuet keu saboh taman syeuruga bagi ureuëng syik inong lôn, dan bék neupeujeuet ya Allah sagai-sagai keu saboh uruek daripada lubang neuraka ya Allah. Aneuk nyang teungoh beuet lakée langsong geutong doa lé Allah. Nyoe pat abang neupeuseuleusoe kueh uruek beubagah bacut abang. Sabab geupeugah lam kitab fa amatahu fa akbarahu, geupeugah dalam kitab Matamimah. Apabila mati maka kubur olehmu, fa bi faedah tartib takkib wajib peusegera. Maka payah lôn ba laju uruek, bék neumayum-mayum neukueh uruek. Aneuk nyang na beuet troh bak ureuëng kueh uruek, item peugah lagée nyan, hana peutreb-peutreb. Maka bak watée nyan ibeudôh ijak keudeh ikontrol. Óh lheueh nyan ka siap mandum teungku imum ka geupeuduek manyét ikeue. Yang menjadi imam anaknya sendiri geukheun teungku imum. Aneuk nyang jeuet keu imum. Manyét hinan teuéh teubeuntang. Aroh ureuëng syik tanyoe geusaksikan bak geudong bak ulée geukalon aneuk droe ku sendiri nyang dong imum ya Allah. Nyang 2 thon kubi susu ya Allah, sampai cieb ku ya Allah tuboh-tuboh ku. Sampai krot kulét-kulét ku, ku beujuang deumi aneuk nyoe ya Allah. Ie darah lôn ipiep. Dikala ipiep susu, imat bak dada lôn, serba jipandang bak mata lôn. Niat tulus ikhlas, benar-benar aneuk lôn sampai óh maté ipeureumeun keu lôn. Merasa bangga seorang ibu walau ka meuninggai. Aneuk nyang dong imum cukup ikhlas. Awak laén dong imum teungku hana ikhlas. Ikhlas cit. Tiangeng dari Bireuen ideh keunoe u Paya Ru, watée iwoe gab-gab keudeh amplop watée buka, 1000 sapo keudeh. Ék tem ikhlas meunyoe 1000 sapo? Han teungku. Cuman paki nyang tapeugah nyoe kon hana peunteng, daleh pih ureuëng dayah hana geuharab seudeukah. Meunyoe na jeuet cit. Lala ruweueng. Abak Allah Maha Bi Raseuki geuteungoh keudroe geuh. Keu RBT Allah geuteungoh bi raseuki. Peurumoh i rumoh leueng jaroe lheueh lakoe jak bak, jak teumarit RBT. Ya Allah, ya Rabbi, neubi, ya Allah, lakoe lôn, ya Allah, beumudah raseuki uroe nyoe ka geuteubiet, ya Allah, ka lheueh beuseuuem honda-honda tanyoe, ya Allah. Meunyoe hana péng watée geuwoe eunteuk keu honda seuuem, ya Allah, gobnyan sering seuuem. Neubi, ya Allah, beumudah raseuki, ya Allah, gobnyan beuleu sewa, ya Allah. Dan neubi, ya Allah, saboh teuk doa, ya Allah, bék roh sewa nyang bila pikeue jih, ya Allah. Lhée goe bacoe honda. Peurumoh tukang meudoa. Ya Allah, meunyoe roh sewa nyan, ya Allah, sidroe mantong ka seb, ya Allah, sikoe aneuk jari pat. Ya Allah, ya Rabbi, neubi Allah meumudah raseuki suami lôn, ya Allah, bék meurumpok sewa, ya Allah, nyang bée angék, ya Allah, meunyoe bée angék, ya Allah, maté gobnyan bak polisi tidur reubah geuh. Sabab angék nyan teubiet sertifikat bak internasional, Teungku. Leubeh-leubeh tanyoe mi teuh malam, nyang beugét tajaga tuboh mangat teutab, suami di rumoh bék beudôh jak nonton TV, tapeugah teuk sagai nyang ék geuéh sajan tanyoe. Pane ék geuéh, reuôh teuh bék iék sidom. Badan teuh bék tirong. Ôk bék phong, bék babah bék punggong kong. Kon lagée udeueng panamé maté gincir teutiek ateueh ateueng. Bukai lé peubuet ka keuadaan kai plueng lom. Aneuk nyang dong imum tapeugah bunoe. Ibeudôh aneuk idong imum. Teuma meunyoe gob lagée tapeugah bunoe, Teungku. Ya, meunan. Meunyoe na aneuk, leubeh aula aneuk daripada gob. Meunyoe hana aneuk, baru gob. Maka ibeudôh aneuk cukup ikhlas. Idong, Allahu Akbar. Watée baca Fatihah aneuk, Teungku, langsung ikhlas keudroe, hana payah ipeugah ikhlas. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Tantang teubayang ya ju, tapi kon arti. Ya Allah, ya Rabbi, ya Allah, ureuëng syik lôn ka geuwoe bak Droeneuh, ya Allah. Rumoh nyang ka lheueh geupeugét ubé raya nyan ka jeuet kucok keu lôn. Mah, hana ikhlas nyan. Ar-Rahmanir Rahim. Moto Kijang Innova cukup barô, nyan pasti ka jeuet lôn weng-weng seutang. Nyan deuh. Maliki yaumiddin, keubon sawét tanoh dua boh reuntang nyan sudah milik aku. Amin, aman bak ujong. Han ikhlas, Teungku. Adak hana harta meunyoe aneuk na iéleumé, teutap ikhlas, apalagi na takeubah harta. Ngon harta nyan lom jiinfak, ipulang geutanyoe, iwakaf inet phala geutanyoe, isi keureubeuen geutanyoe, ijok sumen keu meulasah, isumbang sumen keu masjid, ijok keu memperingati Maulid Nabi. Bandum-bandum ipulang geutanyoe nyang ka hana lé, meunyoe aneuk na iéleumé. Meunyoe aneuk hana iéleumé, Teungku, nyang cukup yo teuh péng hareuem imeuseudeukah keupada geutanyoe. Kon pahala, kon kipah trok lagée nyoe, Teungku. Adapun seuuem, Teungku, lagée talôb lam dapu bata, Teungku, tinggai tanyoe ideh. Nya meunan, maka peunteng that. Watée lheueh nyan icok iba keudeh mak iba uruek. Ikheun, bang bék teuga that neupeuplueng, neupeurôh lôn aneuk nyang saleh. Beurôh jih ba mak ai, kareuna iteupeue jih peureunah geutingkue lam kandongan mak ai 9 buleuen. Peureunah dicaci, kadang dihina lé gob. Tapi peureunah jipoh lé gob, kadang geuteuneuk rung supaya bék keunong jih rot keue, nyang keue han sagai-sagai geupeutheun, kareuna gobnyan seudang meungandong. Maka bak watée nyan, gobnyan geutingkue-tingkue lôn. Watée ka rayeuk lôn ka na 2 thon, geubloe tangen. Watée lheueh nyan lôn han geubiarkan jak ngon tapak, jak aki ngon tanoh, geubloe moto. Meunan-meunan kheueh, maka lôn wajar lôn balah dari rumoh, lôn ba mantong siat gobnyan lôn tingkue walau ka ramé-ramé ngon keurunda. Roh jih bak sagoe iba ipeuduek bak kubu. Troh rot binéh kubu mi, tingat ih, na ibeuet. Beuôt teuk meutamah bak sagoe kitab I'anatut Talibin. Peue meutamah, Teungku? "Wa yundabu liman syafiril qabri ayyahsa salasan," meutuléh lam kitab. Barangkasoe na i sampéng kubu sunat buliet lhée boh cak tanoh. Ikheun, "Bang, nyoe lhée boh cak tanoh nyoe teuk lheueh lôn rajah, lheueh lôn kheun ayat Al-Qur'an, neupeuduek sigoe bak ulée saboh, bak teungoh saboh, bak keuieng, bak aki saboh." Gét, ikheun lé ureuëng nyang na dalam uruek. Cak nyang peurtama geuyue kheun mi, "Minha khalaqnakum," geuyue pruh. Cak nyang keudua geuyue kheun, "Wa fiha nu'idukum." Cak nyang keulhée, "Wa minha nukhrijukum taratan ukhra." Geuyue pruh, geuyue peuduek bak aki saboh, bak teungoh saboh, bak ulée saboh. Peue hikmah? Ijak siksa azeub kubu rot aki han lewat, rot teungoh hana mampan, rot ulée Teungku na tanoh saboh cak teuh, aman mak nyang kai keubah keunan Teungku, sampoe troh keudeh u dalam syurganya Allah. Aneuk nyang na iéleumé nyang teupeu peubuet nyan mi. Aneuk nyang hana iéleumé hana peue tadambakan lé geutanyoe. Walau tabangga-banggakan, geutanyoe salah uroe nyoe. Aneuk meurumpok juara balap, tapeugah, "Kamu benar-benar anak yang membanggakan." Hai, tadidik aneuk mi, bék seb óh aneuk nyang membanggakan nyang mendapatkan juara. Tapi beuseuring tateubiet tutoe keu aneuk, "Neuk, ibu bukan bangga terhadap dirimu, tapi ibu menganggap dirimu sangat baik." Meunyoe ka baik, pasti ka bangga. Meunyoe ka bangga, gohlom teuntée aneuk nyan baik. Maka bak watée nyan lheueh seumiyueb, ibeudôh woe keudeh u rumoh teungku. Óh ban troh u rumoh keudeh teungku, ikheun bak adék, "Nyoe teuk malam geujak samadiah ureuëng gampông dék malam peurtama, tamita peugah kueh-kueh BO, ruti-ruti mantong kareuna mendadak ka seupôt, peugah ie meudua boh cirik tapeuduek, sediakan glah-glah ala kadar malam phon, enteuk geujak ureuëng gampông geujak meudoa." Tibalah malam peurtama enteuk malam, jitôh ujeuen geulanteue kram-krom, meusidroe ureuëng hanjeuet jak sampoe poh 11. Rupanya na sidroe ureuëng rot binéh pageue ikalon ka poh 11 lé aneuk nyoe. "Ya Allah Rabbi, ureuëng syik lôn ka lôn jak keubah keudeh lam uruek. Ya Allah, hana troh doa bak malam nyoe hanjeuet geujak ureuëng gampông." Teungoh weueh-weueh até, deuh ikalon rot binéh uruek. Oh, na sidroe pat ureuëng tuha ka troh. Siapa mereka? Rupa jih sidroe ureuëng tuha ngon payong ôn pisang geukoh geujak, ngon ija krong ka geusawak keunoe rot binéh pageue. Rupa jih teungku imum ureuëng tuha gampông. Geulakée idhin bak peurumoh geuh, "Hai ma, tabi idhin lôn jak bak aneuk yatim sagoe jih. Ureuëng laén hanjeuet ijak malam nyoe. Geulanteue ujeuen, yo ureuëng laén. Meunyoe kon lôn lam jak peungon aneuk yatim jih, hai ma, soe kheueh nyang sayang keu aneuk yatim nyan?" Rupanya hai mi ureuëng syik lôn, aduen lôn nyang beubahgia. Ureuëng tuha gampông beugét tajaga, ureuëng tuha gampông beugét tangieng kalon. Bék sigoe óh ban salah ureuëng tuha gampông ka tasisihkan dalam kawan, ka tapeugah beurangkapeue. Seusunggoh jih ureuëng tuha, ureuëng tuho nyan arti jih geutuho mandum peurjalanan. Watée geutam lé ureuëng tuha, beutapatéh hai peumuda-peumuda. Teukeudi geukheun, geutam ho keuneuk jak, keuneuk jak keunan, kon geukheun. Pakon? Kutuho cit kajak. Uteuen keu ikah, reuôh keu ilông. Nyan bék taseuôt, beureuti droeneuh bui. Kiban cit, geuteupeue bandum mata nyan. Tujuan tanyoe geutuho gobnyan. Tasayang, dikala watée nyan, keu bukti teungku imum tuha nyang troh ureuëng tuha gampông. Geubeudôh geujak geukheun, "Neuk, hana peue tapreh ureuëng gampông, jeuem ka teungoh 12 neuk. Cit ka poh 12 lewat, poh padub, poh 12 lewat 15 ka neuk nyoe. Hana peue tapreh ureuëng gampông nyoe hana lé. Meunyoe meunan neuk kan, ék watée ngat taleueng doa. Aleueng jaroe kudeh aneuk ka poh 12 lewat ka na 3 jeuem hinoe. Leueng jaroe kudeh ngat tameudoa." Meunyoe meunan ka na lôn di hadapan droeneuh, 5 minét kureueng 3 jeuem. Musti na keusalahan, keujanggalan titik koma hana teratur, lôn tuan hana bermaksud membalas dendam, melainkan satu tujuan, mencari amal tambah di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Mohon maaf atas segala kekurangan. Wa fi sabilil haq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.